Kas naglabas iti taw-tawen ngayon na manag giwaragawag nagiti baro adamag na po nga Kristo nga kas ibagbagada nigitoy itilinaon tilokot ti bagbasaan ngayon na yad adal idi nga kinunana iti piso 6.19 ket gapo kanyak tapno maited kuma kanyak iti agraman iti panagsao asit tured tapno ipakaamok iti palimed iti banghelyo irakab sa atin na inyad adal idi kas napapateg nga agturong iti Dios tadigitoy kabsat kas napapateg nga ibagbagana iti iapan kini Ama iti pagarian na tadigiti apamaneknek a mabasa iti piso 6.20 gapo iti daytoy siak iti maysa a babaonen a nakawaran tapno kenkuana may pakaammo kuma asit tured akas rebengko a panagsao ikita kapsat ti inyad adal da idi nigitoy napapateg alinaon iti Biblia ta kinunana iti maysa iti linteg iti Roma City iti 12 iti kasta nga rod iti linteg na santuan ket tibili na santuan na linteg ken naimbag ikita idi iti linteg ngayon na yad adal idi gapo iti tuturong iti Dios iti Corinto 5:7 kas kinunan ni Apostol Pablo tamag na kami gapo iti pamati asaan a nagkita di kita idi tinayad adal idi kadagiti adu at tao iso kadagiti kapsat tikas intayo suruten digiti nga addang tanya po nga Isu Kristo nga rod iso tinapudno adalan digiti adaldalan iso digitoy asa sao ngagturong iti Dios gapo kadagiti panpanunot tayo nga intayo ipagna kas nasayaat apan nagna tadigiti kabsat kas napapateg nga intayo imula ti panunot tayo nagturong iti Dios tadigitoy isu ti guide tayo nagturong kenkuana isu nga digiti kabsat alaen tayo kuma ti husto akay papanan digiti alinaon iti Biblia digitoy lang itin tayo ipalawag kas napapateg nga dinaldalan idi na po nga Isu Kristo sigitoy tinainyad adal idi napapateg nga kas taraon iti espiritu tunggal tao iso nga kakabsat itultuloy tayo digitoy ngayon tayo sukimaten digiti napapateg abanbanag nagturong iti Dios kadigitoy iti salaknib tayo nga
hantay kuma nga ramiden itikas kadagiti dadduma anay lubungan laeng iti adda kadakwada tada tayo adda iti kas ti pamati kas nan spirituan so digitoy napapatig nagturong iti namarswa tayo so na may isa nga espiritu ket addamak kada tayo ti espiritu so digitati intayo utuben no kasano nga isalakan tayo ti bukod tayo akararwa iso nga agyaman nakakabsat digitoy apamalagip ket digitoy alaen tayo iti husto nagturong iti Dios ket agyaman nakakabsat digitoy nga adal ket agyaman iti Dios Ama manakabalin Dios amin. Amen.